Steve gceann agus foilte go Chiang Rai. Tá mé fós a Téalainne ó thuaigh anseo agus seo é mo stop déirnach anseo agus féach taobh hirdom an teampall seo nach bhfuil sé do chreite. Seo é an teampall bán agus rud sa múl faoin teampall seo tá sé déanta ó Alíonn Tóra tú so chris mé anseo maidin thóg mé an bus ó Chiang Mai go lua maidin ag 7:00 agus inis tá mé anseo le haig lá amháin ach amháin. So cad atá le déanamh i Chiang Rai i gcóir lá amháin agus níl mé éidir enough tá mé anseo le mo chara aina. Díú aina, hello. Hola. It's as Barcelona I aina agus bhualamer I Pite, so tá míad ag taisteal le céile ar feadh Téalainne. What do you think about Chiang Rai so far? I've only seen the temple and it's mesmerizing. Otherworldly, you say in English? Yeah, it is. It is. It's incredible. Yeah, tá sé do chreite, tá sé dachar chun a creidúnt go sé fíor. Wow, lads, tá sé do chreite. Agus tá stíl có gothic ann comá. Tá go bhfuil scoil neadidir cén focailtáir scoil ach tá scoil ann agus na lámh atá ag teachta níos ón talamh agus mar sin de. So tá fíor cheampall ann ach níl cead ag gríon grafnú fi seán taobh ach tá sé seanplí leor I gcomparáid leis na teampall eile tá feicthe go an Chiang Rai agus mar Chiang Mai gabhla scéile agus mar sin de ach tá sé fós go hálaí ar fad agus an bán I gcuidir snach leis an spéir gurm tá sé go híoming agus gach rud an seo tá sé cosúil le scáháin so tá sé có striking go híoming ar fad is breala mé. Taobh hirdom seo é an leras agus tá sé uair tá sé déantas ó bhfuil ní fíor uair tá gceist ceapamach uair. An leras is galantí do bhacha mé riamh. Stop iver a dó in nómh agus lína gréide ag teacht tá míad ag wai pla cang agus séir atá gceist an seo ná bandia na trócara agus Buddha olmhór. Well, Buddha is tóca Buddha olmhór tá ann agus is féidir le dul suas go dtí a ceann agus tá míad ag súlanis le lína gréine a eáil ón bar tá míad beagáín déanaach beidir ach cíimiad inis tá sé do creite agus olmhór agus tá teampall anna bhór an sa comá taobh hirdom so tá anna cuid le feicáil an seo tá sé fithe nóméid ón gcathair agus níach mé aon rud mar seo lads Chiang Rai tá sé go hálaigh có difriúil ná aon áit eile. An fágúil míad códéanach an nuamh comá ná go raibh aring sais riaracháin dhéanamh an lé mar tá míad ag dul go le amárach agus bhí aring airgid aáil pictúr aáil den past cúpla rud mar sin atá uing den vísa so bhí sé sais cásta agus actually lads má tá tú an seo Chiang Rai agus beag tú ag dul go le ní leor fé cáthair uair so neadidir ach bud míad úsáid as an taumatá going sin an rud ní bheith go leor ama going riamh so tá sin ceir go leor comá ach ba cuairdis níos mó ná láháin a chathaimh an seo. An slíon bhfuil an pagóda seo agus an teampall lasta suas sa ríthe tá sé go híoming ar fad agus tá néostóir ag an pagóda sin so tá sé olmhór agus darnóigh an san taobh hirdom an bandia trócar sin lads go hálaí ar fad agus tá sé saor in asca. An bandia seo taobh hirdom seo é an bandia céanna ná chonig mé sa Malaysia agus Guanying an talmatá orthu. Tuis go bhfuil an teampall seo bán comá chuireann sé an teampall bán, the White Temple a gcuoine anna cuid. Tá sé anna cosúla agus is tóca go bhfuil an Alíonn Tóra céine i gceist leis mar tá an stíl leis na mion sunrathe mar seo gan an mósaíc ach go hálaing ar fad.
lads tá una an dain an seo Hanmar an seo gotí an temple gurm sin an temple dénach gur romer chun cuairte thuirt an nómh agus bhí seo arsúil le tinna caná le rincóirí ó ma dhia bhí sé do chreite séar an asca a rís agus Hanmar isteach ag an deire ach chunig mar like fiche nó méid an rud agus bhí sé go híomh.เชียงรายในอดีตที่ผ่านมาเป็นยุคแห่งการเริ่มต้นของการพัฒนาจังหวัดในทุกงามของการพัฒนาจังหวัดกายสุดใจอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จทั้งหลายที่ประจำสารุทิศในประเทศไทยอีกทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายเราการแสดงชุดนี้ด้วยครับแสงสีเสียงนักเรียนงามน้ำเชียงรายครับจับเร็วกัน Wow, lads, caitheamh mé rá go bhfuil anna cuid cultúr an seo agus tá mé ag buint anna taitneamh ag féidir seo. Féidir gachród tá gachród cóíomhing. Now tá gom ghuiil an alíonn túir céine buintach leis an temple seo ná le Chiang Rai, so tá sé sais nua aimsre ní sean temple atá ann agus níl mór an stara ag buint leis ach féidir. Agus is temple is fear temple agus just níl sé có sean sin, níl sé có starúil sin is socha. Agus deirtar gur an uair ceart chuné seo eáil ná san ihe tá scuil an rud ar fad lasta agus tá sé Tá chuirte ar fad. Cuireann an haltart goléiretá an seo Gaudí ó Barcelona i gcuoine orm agus tá sé gur nóir mar tá ag taiiste le cailín as Barcelona so tá sé just có extravagant is tócha sin an focail anna cuid is na mion sonrathe agus anna galánta caitheamh mé rá. Chun deire cuair leis an lá íomhing an seo i Chiang Rai tá míad ag marga na híthe agus marga na híthe anna speisialta atá goin seo sé an ceann is mó sa Téalainne ó thuaig. So tá anna cuid stiofan seo anna cuid rudaí nach bhaineann le bí comá so má tá fánar tropadúach dhéanamh seo é an áit fearfa agus is dócha go bhfuil bí an áit ag an comá mar tá ochras an domhan orm. Former an bí I'm siomar an bí tá sé an seo an bhfuil ochras ort. Are you hungry? I am hungry, yes. Do you want to say it in Irish? Yeah, okay. Tá ochras orm. Tá ochras orm. Hey! Catalan for life. Tá bhí ag buintríleanis as an rótaí seo agus tá siúcra seach gaim tá sé cosúla flas agus tá sé go jazz actually fuair siad séar an asca doing tá nach rah is a going cad a bhí ann. Das. Tá míad ag fáil pizza Téalainne ganúis agus meadar cad é. So you'll meet amach is tóca. Tá sé á dhéanamh inis. Woohoo! How is it? Very nice, actually. Yeah. Oh, very good. It's interesting.
Bhfuil gacéine sé seo an madan dargion agus tá a ceire uair is fithe an seo I Chiang Rai críochnatha fearéir. Caithfidh mé rá tá anna chuid feicethe gom. Na rudaí trasaitheoireachta is mó tá siad feicethe gom, so is leor fithe ceir uair I gcóir sin ach beidir go bhá leat rudaí a thógáil níos muile agus tuigim sé sin cuma. Agus tá anna chuid eile le feiceáil timpeall na háite an seo. Tá an tríontán orga ann atá anna congrach den tuaireann le Myanmar, so sin an áit ina bhuailin Myanmar, Lao agus an Téalainne agus ní raibh an taim agam fearéir chun dul an seo an uair seo agus tá múséim dubh ann tá rudaí sa smúl ann cuma tá sé sin fithe sa 5 nóiméad las muid an chathair. Sin an rud cuma tá gach rud sais las muid an chathair, so caiigh tú grabaáil nó scooter nó glúisrothair chur cias. Ach ag an am céine tá na príomhrudí feicthe agam, tá caiir gheobhaimid tá anna chuid caféanna, bíalanna, áitiúil agus íomhaing an seo cuma, agus bhuiin mé anna taitneamh as ma am an seo. Anis tá mé ag dul go dtí an tuaireann le Lao, so cíigh mé sa céad áit eile sibh slán go fóil.